Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó añárar báin, gom asó né? Te aijja eggúa video bana zar, ze video mazé kessú hotábattá aiyé onoráre fúnaiyum. Eggúa murubbi mikká manúic, mani bicí ahám manúic, koumolla bóliyore bicí dami manúic. Te acá gorí onorá fúnibálla cesta goríba ar fúniba. Kiyólla hoilé iín fúnonnan bicí zoruri. Añára tarár loiyóre baire asé de, añára tarár loiyóre baire asé de manúic ókkol loi añára tui tarár loi engage goríbar nái. Ítararé añárar welcome, ere di aibó hoó, aibó hoó de time mazé añára ere de asé hono, añára giya no ówa. Ere añára zendilla RCPR asé, ere añára murubbi, añára, mani, think to very up no. Añára óilde murubbi hísabe, tui tararé guide goron eddur. Toi añára to ehón ítararé uggúa party uggúa aibó hoó, ítararé añára to ki gora foribó? Welcome gora foribó. Ze hono zonore, ín zobana age bodoli giyói, ín zobana age bodoli giyói, uite ki, ite ki, uite ki, ite ki, íba añára to íba, íba óile añára nai. Añára to bekkún Rohingya, Rohingya somaj. Ze Macállah. Fúinno né onorá báiyain, keén keén hotá hoiyé, bicí bála hotá hoiyé, bicí cúndoijja hotá hoiyé, kiyólla hoilé cúndoijja hotá hoiyé en hoiddé. No hoitám onoráre hotá yián, yián fúna foijjé de ekkán mani asé. Aññí zettót mazé uggúa endilla añára Rohingyar murubbi loiyóre hotá hoiyí, te ére añáre biyé hoódde, cúndoijja hotá hoiyé, te ére message yián diyé. Message yián diyére ar aññí báffi, báffi de kiyólla hoilé, mesala torore añára báffi de añárar koum zibá asé, íba yá aijjó baad decór mazé ziín niki leader ókkol asé, ziín niki murubbi ókkol asé, ziíne zaré ze leader buli hoó, zaré ze leader banaiyé, endilla 380 wá group asé de, 480 wá group asé de, endine tonzim endine ezzon loi ezzon nemile, ezzon loi ezzon boiyóre mocuwara gorí hotá nohoó, zar boitta te te ham goré duwa. Te tolla añárar koum kamiyab no óiye duwa. Te ehón zettót mazé refugee mazé endilla aiyóre uggúa somaj goijjé, 12 lak maincór somaj, 12 lak maincór bútore hoijjé ódde hére goliyóre uggúa manúic, endilla kessú murubbi ókkol goliyóre ham goijjé, mehénnot goijjé, mehénnot goríyóre ére cánti aiccé, amon aiccé, kayem aiccé. Ar cánti amon kayem óiye. Te ehón age ziín niki fitna fosad accíl, ínoré hótom zettót mazé gorí félaiyé, baár decót asé de ítara hoódde, omá, ítara de yá solluk ói giyói, yáde añárar bát mori zaiboi, en hoiyóre ela zar boitta te te duñra cúru goijjé. Duñri duñriyóre, Amerikattú duñriyóre refugee kempot aizargói. 70 bosór foijjonto no aiyé. Baade Londonottú duñriyóre refugee kempot aizargói, fólanattún, Fransottún, Brazilottún, mane duniyar zaga bozagattú ehón ére leader ókkol foóñsar goi refugee kempot. Te ére bútore uggúa party, uggúa mani ki, uggúa endilla Rohingyar uggúa party, ziba tonzim hoile faror, endilla Londonot banok, Amerikat banok, ze hono zagat banok, endilla uggúa tonzim híba ítarar loi dol óibo enkor. Te ítara welcome goijjé, ítarare cúndor goríyore aibólla hoiyé. Te ehón añárar koumor baár decór ziín niki YouTuber asé, ínoré kessú aññí message di, báiyain, yián cúndor gorí fúniyo. Tuáñrattú ki óiye de? Tuáñra ki? Tuáñra ki? Tuáñrare no hákot no golaibo, no masot no golaibo. No tuáñrare ítara hamor mazé loibo, no tuáñra ítarar fúañti ham gorí faribá, no tuáñra ítarar laikká. Tuáñra de ítarar laikká no. Ziín fitna, fosad, endilla ezzonore ezzone hotá, fosador hotá hoibo, fitna hotá hoibo, endilla bodmaci hotá hoibo, endilla golot hotá hoibo, íinottún bála maincór fúañti zai cámil ónnan zorurot nái. Te tuáñra ziín niki YouTube or mazé aiyóre, Facebook ot aiyóre, oinno oinno platform ot zaiyóre, alok goríyore hotá hoó, fitna fosador hotá hoó, híinoré aññí hás goríyore message yián didde, kiyólla hoilé, tuáñralla buliyóre zorurot nái, ar tuáñrare endilla zorurot hítara nogoré. Tuáñra zengila hobá hogói. Tuáñra yar age 70 bosór foijjonto hoi saiyó kessú gorí no faro. Yá yó ítarare hoiyóre tuáñra kessú gorí no faribá. Ítara bálar rastar mazé asé de étalla. Ítara zodi ore hóraf rastat táito, tuáñra ítarare kessú cíkai faittá de. Ehón tuáñra ítarare cíkaibolla kessú nái. Tuáñrare hítara cíkaibo de. Tuáñra age YouTube or mazé e tonzimor uzu thainno, e gurufor uzu thainno, e gurufe e gurufe maramari diye. Hín hoijja lagai diye de hín tará YouTube or mazé asé de ítara. Rohingyar fuain. Ar Facebook ot asé de ítara, WhatsApp guruf or mazé asé de ítara. Tin fitna fosad, refugee mazé 90% fitna fosad óiye de kiyór zoriya? Social media r zoriya. Social media r mazé ARSA buli hoiyóre dukabaz hotá hoiyó, ARSA buli hoi dukabaz hotá hoiyó, yá zaiyóre oinno oinno tonzimor nam dóri dóri dukabaz hotá ziín hoiyó, hínor zoriya ziyadún fitna fosad aiccé de. Mut hotá óilde. Téin loile ehón tuáñrare hítarattú no lager. Ítara ziín niki refugee mazé manúic ettefak óiye, solluk óiye, éçe gom gom buzé de, tuáñrattún aró buzé de, héndilla héndilla manúic asé. Ítara nizore nize buzí faijjé de, añárattún ek ói zaga foribó. Mozbut ówa forer en hoilé, sokto ówa forer en hoilé, héndilla añárattún ek ói zaga foribó en hoddúa. Téin hoiyóre ítara ek ói giyé dúa. Yá dur yián óile buzí faijjó. Ar zibá niki RCPR asé, RCPR or maiddome añí bout báiyain loi hotá hoiyí de asé. Te ítara bála message diyé koumolla, ítara saá de cánti ar amon yiánore ítara saá de. Hotá yiánor record asé ere, zibá Mastor Dil Muhammod buli hoór, Mastor Dil Muhammod. Te businessman Dil Muhammod hoó foribó de, ere mastor tastor no hoiyó tuáñra. Rohingya koumor top levelor businessman. Uggwá businessman Rohingya koumor íba, yián ekka fúno. Onorare yián ki fúnai? Ó, incállah, añí onor loi hotá hoitó zaite deri ór. Eñri zamila, zamila hotá hoi no fari. Incállah, hotá hoibó, bái. Assalamu alaikum. Te yián añí onorare fúnai de kiyólla hoilé, añí íbar loi yar age tin sair bar hotá hoiyí. Héçe íbattún añí fura detail fusár goijjí. Fusár goijjí de héçe íbaye beci bála message diyé koumolla. Íbaye saádde Rohingya koumor zedún murubbi ókkol asé, beggún ekkán platform or mazé aiyók. Rohingya koumor baár decor mazé endilla dáiyore zaga bozaga zaiyore leader ókkolor din beggún refugee camp ot aiyók. Aiyóre ítara ítarar loi milók, miliyóre mocawarar sáñte koumor fúañti ham gorók, koumolla ham gorók. Te zikka zare zikka duty mazé diya fore, ham mazé diya fore, ikka lagai dibo. Hone dibo de lagai? Ítara dibo de, refugee camp ottu dibo de, alem ulama ókkole dibo de. E Tuáñking, tore folana zagar mazé di feçair, ham ekka fura gorí agoi, en hoilé fura gorí agoi. E Rezauddin, tore YC mazé di feçair, eçe zaire ham ekka fura gorí agoi, en hoilé fura gorí agoi. Aiyóre háziri hare diya foribo, ítarare diya foribo, refugee camp or mazé. Ehón Rohingya koumor neta hoçé bonibo de, leader hoçé bonibo de, refugee camp ot. Yar baade Nesolling ore hobo de, Nesolling ekka zaiyóre Bormar military loi dola ói agoi sai, en hoilé Nesolling eçe zai dola ói aibo. Toi ítara ki óibo de? Ítarare, Nesolling tarare, Tuáñking tarare, Suemong tarare, Rezauddin tarare, zetudulla asé Rohingya koumor activist buli hoór, ín beggún mili ham gorí faribo, mogor ham yián ziyán duty de hénnan fura gora foribo. Yián óile mone raikkó. Ar fura no gorór gele tuáñrar ga tuáñra leader bonor gele boni giyé fariba, honodin kamiyab no óiba. Yián óile sóiyi hotá. Te arekkán hotá ki en hoilé, onorare añí hoi, añárar koumor ziín niki leader ókkol asé, endilla murubbi ókkol asé, ítara nizore nize beci dhoóñr buli táre. Ehón e Rohingya refugee camp ottu zettót mazé ítarattún aró dhoóñr gorí ore dahár, ítarattún aró ham gorí bec gorí dahár. Ehón tarattún fet sissiyani, fet koñrani dóri giyé. Kiyólla hái no faribó dua. Hái faitto buli ore, endilla uitara da háito no dibo. Ehón ya zeta loiye. Ya main topic óilde yián, te ehón aiyí arekkán hotár mazé, onorare añí hoi. Ki en hoilé, mot hotá óilde dur, cánti ar koum ettefak on. Yar baade ehón aiyí kessú kessú báinde sual goródde, ítara átiyar dóriyoré ham goríbo né? Goríbo 100%, 100%. Ítarattún ek lombor mazé siyasotor uggúa group, political group, ítarattú óibo uggúa wing, political wing óibo. Yar baade international level or mazé uggúa ítarattún e level ot uggúa wing óibo. Ba dhéñla fáçibo diya, ikká uggúa dhéñla, baade siyasotor uggúa dhéñla. Ar uggúa átiyar group or dhéñla, ar uggúa military banabo de endilla uggúa dhéñla, ar uggúa endilla economy r dhéñla, ar uggúa endilla zaiyóre tora botora ki endilla zaga zaga manúic ókkolóre dhéñla bana bana tíya gorá dibo. Tíya gorá diyóre ehón ítara mozbut óibo. Zettót mazé mozbut óibo, hátiyar kinibo, sóru saman kinibo, kiniyóre baade fuaindóre dibo, nojuwan ókkolóre, nojuwane mara cúru dóribo. Eçé military dhoóñr bana dibo. Military hoilé ki? Fous, army banabo de, army r dhoóñr banaibo. Te héçe ARSA ttún fuain kabel asé, hítarare zimmadar dibo. RSO ttú kabel asé, hítarare zimmadar dibo. Ze ze elaikka, elaikka, elaikka goríyore zimmadar bana dibo. En no tariba de, onorare zimmadari no dibo, en no tariba. RSO r mastor Ayub ze elaikka, elaikka hítare ekkán zaga dibo. Buijjó né? Yar baade añárar ziba niki freedom fighter or ustad Háled asé, iba ze tokkar manúic, ze elaikka manúic, ibattú zedún dhemak asé, héttor ham gorí fare de héndilla ekkán mouka dibo ibare. Hár uggúa insanore, nobi sinna zeddúr fonná foijjé, zeddúr ham gorí faribo, WY maincé sur gorí fara de ín dóribolla nobi sinnare dibo. Ya buzí faijjó né onora? Ín RSO r maincóre, ARSA r maincóre, baade nobi sinnar maincóre, Islami Mahazor maincóre hoóidde hotá ín nái. Ín zani baade, bútoror hotá, baáror hotá hoói baade. Duniyar hálot ki ódde, Bangladecór mazé ki fagadde? Yían fagadde, yían ki fagadde? Rohingya koumolla. Yían fagailé íba zengori mozbut ói zaile, íba dor ói zaile, íbar áñturar baijja báñgi no faribó de endilla uggúa jinis toiyar gorédde. Zibare onora báñgi no faro de endilla goríyore toiyar gorédde. Yían mone rakíyo. Tuáñra báñgi no faro de endilla goríyore. Yar baade, ar baár decór mazé ziín niki camicagiri gorér, gulagiri gorér, íno sída rastar mazé aicó goi, uzu rastar mazé. Asan rasta uzugán dóitte, rasta behañgán dóitte ebbere 2 minit no lager, añí ehón behañ behañ hotá hoówa cúru dóijjum, baade tuáñrattú gom no laibo ar. Buijjó né? Te ehón aiyó, ar baár decór mazé ziín niki siyasot gorór buli hoór, politic gorór buli hoór, ínoré yó hamot dóra dibo. Yar baade ínoré aníyore átiyar gurufór mazé gola dibo. Yar baade lidar laikká asé de ínoré lidar laikká dibo. Tónkinor beçi tái zaibo de hoçé UK mazé, Kiristane biya gorí felaibo. Nesor Lingor beçi tái zaibo de hoçé Londonor mazé, Yuhudiye biya gorí felaibo. Yar baade zaiyóre Reza Uddinor beçire ar ekzone biya gorí felaibo, Amerikar lal samaraye. Etolla ítara eçé refugee camp or mazé aiyóre mehénnot goríbolla, koumor fúañtite aiyóre ham goríbolla ítara no saá. No saá de etolla ítara sulluk óito no saá. Buzí faijjó né? Tará duan ziyán asé, hénnan báñgi súriyóre seder bedere zaiboi. Rohingya koume 380 wá tonzim banaiyé de, political siyasotor mazé óla zoura banaiyé de, ín borbad zaibo de etolla eçé no aiyé dua. Te eçé afoille ítarattú ín beggún báñgi fela foribo, añára ehón ar honó guruf nái. Rohingya koumottú uggúa guruf ibá asé. Ibár mazé añára aiyóre beggúne ham gorí. Héen hoiyóre zendilla Hammase ham goijjé, taráttu hár ek levelor mazé manúic accíl, héndilla ítara yó héndilla goittó sar, goríbo. Ar zodi tará zodi cámil no ór, héen hoilé 12 lak maincór mazé 1 lak maincóre fous banailé, ar 1 lak maincóre 10 dhéñla banaiyóre 10 zagar mazé héngori tíya gorá dibo, 2 lak manúic. Refugee mazé tarár átor mazé ehón 5 lak manúic asé, 5 lak nojuwan asé. Toh 5 lak nojuwan ín beggún hon tarár ikká ói zaibo, tarár ikká ói zaibo, 12 lak, 13 lak manúic asé de ín beggún ikká ói zaibo, ikká ói zaibo. Tarár ikká zettót ói zaibo, ela tará zero zero ói zaibo. No tará góror manúic táibo, no baáror manúic táibo. No góror illa, no góror billa, furun, furunor ó mesal yián de de, furunor mesal. Furunor dil uñár zaile asar háibo, uñár zaile dhekka háibo, uñár zaile mutki háibo, endilla óibo. Añí hoiyí de hotá yián mone raikkó. Yar baade ehón aiyí main topic or mazé. Átiyar dóijje de guruf ziín asé, híinottún ki nái, takot nái, cókti nái. Cókti ibáre banaibálla ki gorá foribó? Endilla uggúa guruf tíya foribó, ekonomi ola manúic, tiañ ola manúic, foicá ola manúic. Íba foicá ola manúic honnúa? Tuáñrar muúntu zibá aiyóre ehón tíaiyé, íba óilde ehón foicáwala manúic. Buzí faijjó né? Tó foicáwala manúic íba tuáñrar muúntu aitté adde, insán íbare tuáñrattú kodor gorá foribó. Zibáye tuáñrare mal kini di faribó, átiyar kini di faribó, bom kini di faribó, ostro kini di faribó. Tuáñrare lenda lenda maincé aiyóre, longigán loiyóre Bangladecót hál bai, nafoddojja bái añsuri okule faraiyóre, hé? Aññí uggúa leidar en hoilé íba leidar etokkár manúic noó. Rifuzir kemfor mazé aiccé lotiyóre, Bangla thiañ 4 kuthi thiañ hóssa goijjé, insán íba, ze insán uggúa biznesmen. Duniyar mazé tarikor mazé onora kiyal goríyore só, onora tarik fori só. Duniyar tarikor mazé zai só. Uggúa biznesmen, íbare zodi ore oinno uggúa koume zodi faile, íbare loiyóre endilla endilla faida tulibó de, koum íba ekkore torki ói zaibo. Onora Indiyar uzu só, Hindustanor uzu. Hindustanor mazé uggúa biznesmen asé, buijjó né? Ambani buli hoiyóre. Ambani hítare loi guñça Hindustanor sorkar soledde. Yar bade Adani buli hoó, hítare loiyóre guñça sorkar soledde. Duwa tinna biznesmen asé, híine zendilla hoó, endilla gorí sorkare ham goredde. Híine thiañ edún udún dede, bodda bodda átiyar kini fare, bodda bodda bom kini fare, nukiliyar banai fare. Tó bade sorkar íba dóro de. Tó ze honó uggúa sorkaror fiçóttu ki táa foribó? Biznesmen táa foribó. Ehón zodi biznesmen añárar áte tóile, leidaro añárar áte tóile, íba sóiyi zodi ham goittó saár en hoilé, tó híbare añárattú kodor gorá no foribó? Foribó né bái? Tetolla tuáñrar murubbi ókkole ziín dine, tuáñrar ziín niki fóoñs sáb ókkol asé, buzurg sáb ókkol asé, híine etodin kessú gorí no fare. Te ehón uggúa biznesmen aiyóre rifuzir kemfor mazé 4 kuthi thiañ hóssa goríyore 4 kuthi thiañr faidar mazé ki tuli faijje? Hé? Cánti, kamiyabi yián faida loi faijje. Rohingya koumor nojuwan ókkolore ezzonore ezzone guli mari mari féledde, héntu 500 fuain baiccé, 200 fuain baiccé, ARSAttú 50 zon baiccé, RSOttú 50 zon baiccé. Ín mori zaito de insana, kozar mora morito diya, no jahannamot zaito, no jonnotot zaito, maze maze fakkaito. Te héndilla hodún insanore, ze insan goi 4 kuthi thiañ hóssa goríyore basaiyé de yián mone rakíba. Yar baade, iín 4 kuthi thiañ hóssa goijjé de hotá iín eçé bidiyur nisottú zaiyóre sai faribá. Óine noó. Yián hoiyé né no hoó, yiáno báfi saiyó. Íbar zubanottú hoiyé. Yar baade RCPR or manúic ín dine aiyédde zindigir mazé, ítara zodi añálla hotá hoó hoilé, eilla bidiyur sáñte hotá hoó hoilé, tarár bidiyure aññí bidiyu aníyore tuáñrar muúntu aníyore ki goríyum? Duniyare zanaiyum, duniyare hoiyum. Sai faribá, onorálla bála ekkán mouka asé. Yián saiyóre onorá faida hásil gorí faribá. Ar ítara yiántu 2-3 din fán beci bizit asé, hamot asé. Ar aññí RCPR or dhoóñr dhoóñr murubbi ókkolloi hotá hoiyí, ziín hái levelor, zendine ham goríbo de noó, ítara koumor nojuwanoré aníbo de muúntu. Gom gom tuáñr dóil, añár dóil, cúndor cúndor fuain, elómdar, buera, buijjó né, hái levelor fonna foijjé de endilla fuain. Íinoré ata ham gorá babo, fuain íine ham sóiyi gorér né na sóiyi gorér, yiánoré sóiyi goríbo. Saibó. Golot óile mottor tuáñra goródde yián golot, toré bodoli félaiyum. Yián hoi taré bodoli félaibo. Yiánor mani ki? Zibá uggúa niki Iranor mazé supreme leader asé. Supreme leader ottú uggúa endilla uggúa tonzim asé de, endilla uggúa group asé de, ze group oye kiyal gorí nozor diyóre sai táikke, intelligent group. Nozor di sai táikke de, Iranor mazé nojuwan ókkol asé de íine ki gorér? Iranor fulice ki gorér? Iranor fouze ki gorér? Iranor armiye ki gorér? Iranor sorkare ki gorér? Iranor political being asé de íine ki gorér? Iranor businessman asé de íine ki gorér? Iranor endilla tara botara ki insan asé de íine ki gorér? Ikká sai táikke. Ekkíni gorí búl óile mottor, "Ei, no goris yián. Get out," en hoiyóre lari féle. Hétolla eddúr óile buzíba, video aññí bicí lamba goittó no sair. Báiyain ókkol, hás gorí aññí video ibá banaiyí de, sirif añárar koumolla, añárar báiyaindólla. Ere hodún YouTube olaye bicí bicí hotá hoór. Uçá agiyóre fundíbolla sabon kini no fare de hodún beçain. Eé, Bormáttu lenda funa añsuri añsuri ore dái óiye de hodún beçain. Tuáñra bidec zaiyóre uggúa kene beçi zurai faijjó, duwá thiañ lob faiyó, nizoré nize beça buli hoiyóre dhak mara uddá nai. Dhaki nan no maris, hín félai de. Hín óilde koumor ettefakor hotá hoiyí de. Yián Aziya kinní de tolla abas bodoli giyé de. Buijjó né? Sinta goríyo, Rohingya koumor báiyain, ei. Yar baade ar kessú hotá ói, ziín fónnir fuain ókkol neta bonibólla soór. Thiañ, 20 kuthi thiañ, 40 kuthi thiañ, 50 kuthi thiañ asé engoli, muntu aiyóre neta bonibólla kucíc goríbi. Rezauddin eddoil, Rezauddin na hoó de na itar nam? Giya Wakaruddin nar bái Rezauddin na. Rezauddin nar dóil ar zonor ze foroz kiyal no rakibi. Ó Rezauddin ne hoó de, giya Tonking e hoó de, Nesolling e hoó de, thiañ kengori ore, koumore kengori bese de, thiañ kengori há de. Uçá ya goró de indiri, ó sudir kadar fuain ól. Gom ói zagói na, ar hodin táiba cóitan boniyóre, ibilic boniyóre, hónnas boniyóre. Gom óiyore, nizor koumor fúañti ettefakor mazé aiyóre, oinno uggúa gurufottu zaiyóre tolla ettefak óibo de no, tottú ettefak óibo de. Tui nakam insán de tolla. Kamiyab insán óito buli tor hañsé zaiyóre insán bait óito, ettefak óito. Tuáñrar hañsé zaiyóre. Ehón e baad decór mazé zeto dóilla lidar ókkol asé, ín beggún nakam lidar. Kamiyab lidar no. Ehón kamiyab lidar cánor dóil goríyore, comkiyóre, rifujir kemfor mazé aiccé. 40,000 alem ulama asé, mastor asé, tarár ficottú. Te hítara 40,000 maincé fosón goríyore íbare muntu ainné de. Te íba uggúa kamiyab insán, íba businessman, noya youth, tuáñrar dóil zuna no, tuáñrar dóil dheila no, tuáñrar dóil borbaitta insán no. Te endilla uggúa kamiyab insánore ki goró tuáñra? Sáñt do, sáñt diyóre, íbar ficóttu tákiyóre, íbare guide goró, íbare dahái do rasta. Aró cúndor fán, aró ham kamiyabir mazé za fán. Íbattún thiañ asé de híin loiyóre híbaye nizor koumore diyóre, nizor koumore diyóre, átiyar kini diyóre, 1 lak fuaindóre átiyar kini di faribó, macállah. Incállah. 1 lak fuaindóre átiyar sóru samana kini di faribó. Incállah dibó yó. Yiáno mone rakíyo. Toi zedin híbaye tuáñrar dóil ói zaiboi, édin añára íbar hélaf hotá hoiyúm. Yiáno mone rakíyo. Totolla buzíbar cesta goríba. Tuáñrar dóil óito nodiyúm híbare. Tuáñrar dóil nizor foget fale de, nizor zeb bore de, nizor foget bore de, nizor fet fale de, nizor beçi bacca fale de, héndilla óile íbare yó bad di felaiyúm. Rohingya koumor nosolottú nosol óiya tuáñra aró gom gom lidar ókkol aibó. Arekkán hotá, rifujir kemfottú yó hoiyé, Malaysiattú yó hoiyé, oinno oinno decóttu yó hoiyé, lidar añárattú uggúa asé de, Al Jununi, Ataullah. Yar baade ar honó lidar nái Rohingya koumottú engge. Íba expire date giyói, mone rakíyo báiyain. Íba fincel fa felaiyé. Íba larair mazé no hazot aibó, no training or mazé hazot aibó, no átiyar dóriyóre honókkán ham gorí faribó. Ehón íbattú hondilla za tokka zaiyóre tíya foribó, murubbi boniyóre murubbi zagat zaiyóre íbattú táa foribó. Íbare maincé respect goré fán, izzot goré fán. Te híba hé zagat zailé mottor, híba zodi lidar or laikká óile mottor, íba lidar seat automatic faibó. Yián, ehón íba already ziyólor mazé, híbare ziyólottú táiyore bút goittó no de, en hoiyóre ekkán hotá neille, bútor mazé tíyaito no de, en hoiyé. Yián, forottú íba zedin ziyólottú neelibó, íbare bútor mazé aññí nize tíya goráiyum. 2 bosór baade, 3 bosór baade abar bút óibo dé, héçe ubar mukabalar mazé aññí tíya goráiyum. Tíya goráiyore baade íbare support goré de, e 3 bosór fán íbaye ham gorí sob. Ataullaye ho bosór goijjé ham Rohingya koumor lidar boniyore? 7 bosór, 8 bosór goijjé. Ki gorí faijjé? Kussú gorí no fare. Hé? Yá íbaye 6 mac goijjé. Ki gorí faijjé? Rifujir kemfor mazé cánti, kamiyabi, amon kayem goijjé. Tuáñra 8 bosóror mazé ki goijjó? 10,000, 10,000 manúic mari felaiyó. Tuáñrar gurufe maijjé 10,000, tuáñra itarar gurufe maijjé 10,000, 20,000. Nobi Sinnar gurufe maijjé 10,000, 30,000. Ho házar manúic mari felaiyé, tuáñrar lidar ókkole 30,000 mari felaiyé. 30,000or hísafe hín tin noiddo. Hín bad diyóre, noya gorí abar gom ói zogói, towa istakfar gorí felo. Goríyore tuáñrar lidare towa istakfar gorí felaiyé. Gorí baade íba ammoto ziyólottú neelile mottor, íbare añára bútor mazé tíya goráiyum. Íba zodi bála ham gorér en hoilé, íbare edin supreme lidar banai diyum. Arkanor zobinor mazé azad óile íba supreme lidar táibo de. Supreme lidar hoilé buzó to tuáñra, Ayatollah Hamenei dol gorí banai diyum íbare. Tuáñra eddúr óile kúci óiyo né, báiyain ókkol? Eddúr óile kafi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arkan zindabad. Rohingya paindabad. मेरे बात समझ में आया भाई? ये समझ में आने के लिए कुछ दिमाग में गिलू रहना चाहिए, गिलू, गिलू, ota. 恭喜属于 50个那里，好不啦？得了，对属于 no taka. Há, to din dha no.